kiri kitya omuntu eyawaire olukumirwa oyo omutwalo gwe bibiri ategeere nti esente edo dirikutuka kiri kitya neyanziza ino nsose nakusima Basoga nsimyewe ni radio nayo nolo mulimo bulungi gwerikola nendo okuba nti kyendi bonanze niche tulibona nga akakiiko tubaide tukibonangako okay oidingo olunaku lujja okuwaaku ng'abantu baweereiza 13,000 14,000 15,000 aye wodigaitoti olunaku luwaaku nga mufunye obukayiro obuwera 3 okay nga buviire mu sente edo doyinza okulowooza nti ki titi sente ekyo kyakulaga nti amaani gali mu bantu ate obusoga kitegeeza nti obusoga okwisania n'amaani Abasoga tuli nsente okay nti ensente diba effective nga dizewa walala tuli obukayire tuli kunukiriza obukayire 5 obw'Abasoga nti niwokoba nti abantu akakayire kalala konka Abasoga buli omu aweereyo nusu 10 okay kumbaga ya baba Mweenemu that is billion ndala lukumi olu owundi ali mukyala aliko bakyayenze 2,000 dange dinakola ku mukolo gwa baba abantu emiliyoni ndala miliyoni ndala ba mu 0 mukaga netwikize olukumi ba mu 0 imeka isatu olukumi yes biba 0 isatu akawumbi kaba mu 0 imeka akawumbi kaba mu 0 mwenda so ogaita miliyoni ndala y'abantu ni 0 daibo mukaga wa buli omu yawayo nusu 10 0 daibo isatu ofuna akawumbi aka kalala ekitegeeza nti Abasoga nga toweziza na 30% baba bakoze biliyoni tulina ba sponsor bemulibona abaidye aye tutirooza nti tudafuna sponsor ajja okuba atyalese biliyoni ndala mulundi muki mulala ekitegeeza nti ffe bene ng'abantu tulina amaani agasinga omuntu yena owundi ate lwaki tuwaayo eira ife nifo twakolanga twatwala emere nga woyunda amatoke ge10 ogema kwa 2 wagatwala mu 2 oba maido wagatwala mu 2 baba yatereka mu byaji eira nga kya mulembe ino okukyala ku mu 2 akade okyala mu 2 ofa byakuliya ayani yabirese nife so mubitwala yo ate mwaja mwakola ki endala nga wegwe ekyeyanga kigwire baba gabula oba baba yena bakungale kule byaji abantu kabibali ngali isaki abantu aye ni mumbera da ifeda bulido eri yaja ku mukolo gw'Embaga nga tatwaire kirabo mbenaire nego bagwa Luganda kale owa bulido eri yaja ku mukolo nga tatwaire kirabo abasinga owo buvunanzi bwino twale mu buwangwa bwa ife n'engeri gye tukola ki gye tukolamu